Živijo družba! Danes pa se odpravljamo na Veliko planino in gremo pogledat žafrane. Ajde, gremo! Funny how you can open up the gray sky with only one of your sweetest smile. We go together, it's all I know. Side by side is how we grow hand in hand. Through these times, we'll fall and rise. Ja, tale Gojška planina je kar bogata žafrani, tako da gremo pogledati zdaj še na malo planino, pa na Veliko. Težko verjamem, da jih je več kot tlele. Nothing can ever change the way I feel about you. I promise I will stay forever close to you. We go together, it's all I know. Side by side is how we grow hand in hand. Through these times, we'll fall and rise. Funny how you can open up the gray sky with only one of your sweetest smile. We go together, it's all I know. Side by side is how we grow hand in hand. Through these times, we'll fall and rise. Takole, jaz počasi zaključujem tale moj izlet na Veliko planino. Kot ste videli, žafrani so. Kje jih je največ? Odvisen, kdaj boste gor. Zdajle je sred aprila, so te nižje planine bolj poraščene oziroma nižji travniki. Pa malo kasneje, ko se bo pa sneg stalil tam okoli Velike planine, bo pa tudi tam seveda več žafranov, te bojo pa tle že odcveteli, tako da imate še nekaj cajta, da si to pogledate. Če vam je bilo všeč, stisnite like, drugače pa več informacij, kako na Veliko planino dobite na strani vnaravo.si. In to je to. Do naslednjič. Čau!